Banyak orang di dunia yang katanya takut banget sama sosok penampakan hantu, padahal belum pernah mengalami secara langsung. Nah, gimana jadinya kalau kalian yang penakut ada di posisi orang-orang di video ini? Penasaran? Kami persembahkan inilah beberapa penampakan hantu paling nyata yang belum pernah kalian lihat sebelumnya. Number 8. Jepang. Video kali ini terjadi di salah satu apartemen yang ada di Jepang. Jadi kisah menyeramkannya berawal dari hilangnya sepasang suami istri yang tinggal di sana. Akhirnya dilakukan pengecekan via CCTV oleh pengelola apartemen tersebut. Dan mengejutkannya ada beberapa kejadian poltergeist yang terjadi di sana. Bahkan sempat ada juga seorang pemburu hantu yang coba untuk melakukan ekspedisi di sana dan mengalami kejadian menyeramkan. Mulai dari suara hentakan super kencang, sampai munculnya penampakan bayangan hitam yang seakan-akan memperhatikan dia. Number 7. Bayangan di pintu masuk. Akun YouTube bernama Paranormal Mexicali menangkap sebuah bayangan misterius saat sedang berada di rumah sahabatnya. Waktu lagi asik-asik ngobrol, salah satu di antara mereka merasa kayak ada yang merhatiin mereka, guys. Dan ternyata benar dong, ada sosok putih ini di depan kaca rumah mereka. Number 6. Dalam kamar. Video menyeramkan kali ini dialami oleh akun bernama Chubby Gubi pada 19 Juni 2022 lalu. Jadi saat mereka tertidur, ada banyak banget kejadian paranormal yang terjadi, guys. Mulai dari pintu yang tiba-tiba kebuka sendiri, setelah itu meja yang bisa berjalan,
sampai buku yang bisa jatuh dengan sendirinya. Number 5. Bayangan hitam besar. Seorang pria bernama Alex dengan akun YouTube Hunting the Unknown sedang melakukan penelusuran di sebuah gedung bekas biarawati. Sejak awal ia sudah merasakan hal yang mengganjal seperti suara yang cukup keras. Saat sedang berjalan, kamera Alex secara nggak sengaja menangkap penampakan hitam di ruangan 210. Coba kalian perhatiin lagi versi slow motionnya ya. Number 4. Pintu. Kejadian mistis di video ini dialami oleh keluarga Jerry yang terjadi di rumahnya. Jadi pada 26 Mei 2009 lalu, Jerry mendengar suara aneh dari ruang penyimpanan. Waktu ia mendekat, ternyata gagang pintu tersebut bergerak sendiri. Padahal waktu coba diperiksa, gak ada siapapun di dalam ruangan itu. Dan anehnya waktu dia coba nutup pintu tersebut, hal mengerikan itu pun terjadi lagi. Number 3. Bayangan di ladang kosong. Seorang fotografer bernama Nathan Ziegler menangkap sebuah bayangan hitam saat sedang merekam suasana sunset di pemakaman tua Milton Freewater. Kelihatan jelas banget kalau bayangan tersebut sedang berjalan tepat di bawah pohon. Padahal selama video timelapse itu kita nggak melihat ada satupun orang yang ada di sekitar sana kan? Number 2. Hantu ngintip. Seorang pengguna akun bernama Opis Pupiman menemukan hal misterius di apartemennya. Semua itu berawal dari adanya suara bising yang ia dengar dari luar pintu. Sampai akhirnya ia melihat sosok bayangan putih yang seakan lagi ngintip persis di depan pintunya seperti ini. Number 1. Bayangan di tembok. Video ini diupload oleh seorang pria yang mengalami hal misterius di rumahnya. Jadi waktu lagi sendirian di rumah, dia tiba-tiba aja dibuat sangat bingung dengan kemunculan bayangan hitam besar yang terpantul di temboknya seperti ini. Padahal dia yakin banget kalau nggak ada satupun orang di rumahnya. Apakah ini arwah yang terperangkap di tembok? Coba kasih tahu pendapat kalian ya guys. Anyways, cukup sampai di sini ya guys video hari ini. Sampai jumpa di video selanjutnya ya. Bye!